Nailaini khe salaini khe. Chwng case to thang rwya kho. Nini mung khe sada? Ani mung Jyotilal Debbarma. Belai kheno uanama singcha tei patimung, obo hai khe nok tangnani hwnwi hawa khakmani JCB malkhung bai sak sakno malkhung bai bisingo kai tongma bai obo hai khe accident hai khe bo ulta pulta khe philjagwi langma chonani nangkha takhuk Sumendra Debbarma. Omo haini koktwmao saimankha Jampuijala block bai khopjak Khirut kami amchaini ni sinijak takhuk Sumendra Debbarmani umor 16 hai khe ba 60 bosorni borok. Belai kheno bini nukhungni borok tabuk uana chinta kwlaijak, kaka koko kaplaijak takhuk Sumendra thwima bai nukhungo belai kheno uana chinta kwlailai tongkha. Nok swnamnani hwnwi obo hai khe lama hai khe ba jaga nokni bagwi swnammani wakhakmani JCB bai. Obo hai kheno langma arinani nangkha takhuk Sumendra Debbarma. Tamo kok sakha khwnai naidi. Ani bwsai kwthang tongkha chwng tangwi chalai thangkha mo hinwi. O songno bo masa tongtwi phiya dai pori lai. O logi logi no kwrwi wngwi thangma, thangma rwngjak. Oh. Bo gari. O driver bo bo sundar ka ongkha di hingkha ta mani bwsaino. Bo tangwi nokha di hinya wngkha. Oh. Ha? O subidar khe nwng nokha di hingkha tamo? Bo tangwi nokha di hinya khiklai rw. Emne khe koi somoi rok hwn na? Oh, rang. Ya, thimno koi somoi rok? Rang. Omor bwswk ang bini boyos rok? Nini logini. Bwswk ang 60 bosor, 60 bosor. 60 bosor na? 60 bosor. Rangchak, ani, ang tam kha bachok sinai, ani bwsai kwrwi chwng kwnwi chalai tongmani. Ani bachokno lama bo khlai ma rwnai ano. Oh, yani le bwsai bo kwrwi kha, suk masa chwng.